Haki tabuk jotono saimano fainai ti ADC electiono busuk jora teke Bubagra no hamjagoi Tiprasa lukurok logiri tong norok nugo. Haki baksa buksu je Tipra mothani leaders jangnai rok borok je jonojati tai BJP rokni bisingtui rang bai tei leader rok paitlangjangmani kwbangma social media ni bisingtui media ni bisingtui tabuk brung nukjagui tongo. Haibana amo Tiprasa lukurokno paitlangmanya je Bubagra bo kwbangma thai kwbangma media rokni bisingtui bo interview najangmani jagao bo sao je o alliance ni tuye BJP ba alliance ni tuye koglam rok salai kekai amoni tuye bo otorewe kaham ke details babe sao je Tiprasa rokno butti ke deprive khlaijagi tongmani je alliance ni no ayang je central ni bisingtui je alliance umani Tipra motharo haipeno yang state ni bisingo hngakai kwbangma mantai soktai rok tei kwbangma jainangya khlaiye je Tiprasa rokni demand khlai tongmani Tipra motharo amono saknangya khlaiye samung tangya khlaiye ulta se Tipra mothano sokomornani naiye bongni je leader tongnai rokno borno paitlangai borno kok jatra potre sawoi je bongni tolao tongnai Tipra motha borok rokno Tiprasani je demand khai tongnai rokno amono borok muthagoi Tiprasa rokno sokomoroi Tipra motha rokno sokomoroi je Tiprasa rokni kok sai tongnai rokno amo borok clean khlainani chesta khlaio je demand tongmani amono joto muthak baiye Tiprasa rokno haikeno je agi tongmani amte haikeno khlainani naio hnei Bubagra sao je Tiprasa rok je rungsrungmani jagao je kokborok rumani script rok sanai je kujuk sakao kanan nai tongmani amono borok tolao khiklaiye kwrui ba kwrui khlai tona naio hnei Bubagra sao amoni bagini norok nukhuna Tipra motha rokni gosimung kwrui phano ADC ni je government ni gosimung kwrui phano je Bisramganj no borok नगर पंचायत हेके जेनेरल borok tlangnai bagi chaitogui tongmani amo borok illegal babe Tipra government ni bisingtui borok tlangi thangka je central ni bisingtui amo kunphano kwrui tei je central ni bisingtui je accord khlaimani central ni bisingtui je samung khlainani bagi borok kogremani amo Tipra government ni bisingtui borok party thanchani bagi borok kok amo thik khlailaye je Tipra motharokno kai kinar khlaiye je alliance mani kogremani borok amoni bagini norok nukhuna Bubagra no borok yang kuna khlai tonmani je bongni kogrok bo borok je borok promise khaimani borok agreement khaimani amo kunphano borok fulfill khaya borok Tiprasa rokno haike je voters rokno borok amde haikeno thokogui tlangnai simi haike je tai onyo alliance je bongni naifana naidi norok pura India gwnangai norok nai mano je borok bai alliance ngnai ro amo dini komori thango apati je nijini dofani bagai wanchugui samung khlai tongnai rok amoni bagino Bubagra songbo je alliance agio ungmani tabuk sawi tong Bubagra songbo je borok se alliance ungnani bagai kok saya borok se onyo khage amte hai khlai tongunga kai je chini man thaino borok gosimani amno riya nga kai tamni chungkhe alliance tongnai nei je ADC o single party single khoroksa ngino busamani norok nukra haike amono tui norok tam saramuchung komeni bisinti ki saimano tei chini je leader no rang bai paitlangmani amo kunu phano effect da ngno chini Tiprasa lukurok kwbangma BJP o join rewe chini Tipra sarokni bagi je demand khlai tongnai Tipra mothani je voter list je agini je percentage je seat mamani amoni kora komino na bada bari no amonor komeni bisinti ki saimano haike video no sajake like rudi share khlai di channel no subscribe khlai di bell icon click khadi jepro ang ketal video dawo nongro notification soknyani bage age kisa busy ngi tongmani bage ang video khlaimi angi tongo tabuk nakar sano norno ang amte hakino video khlainani bage try khlainai jora romoi hambai khulumka।